mwashe wo mundu thekama nevanga okuhungira kunaove. Muona mukuru wetu isana mokatike iwara ndino ndimasha mabango okuhingira kunaite. Muona mukuru mabango kutungurisa mokatike iwara ndino ndi kwa sekama nambano njuri yanjerere. Muona mukuru mabango kukungurisa pipa hako kusha hapo nu ongwa yera kandishira shireya okusha. Muona mukuru uno mbango yokubango kukungurisa nambano uliro mu profete wanjambi utware ombuve mokatiko shiwa na shanjambi. Haleluya. Era kangunda mari hungire ombepo yanjambi yenjipa omata na injikuramika kodombave na mimbadova era kandi mari hungire ne ikumurungu. Muona wanjo muona mukuru shima uto kukungurisa rutenga ukupa omasa njambi ukupa ombepo njima ihitimove koka ungura no uvara weye koka ungura no matha weye ko ungura no unongo weye rutenga muona mukuru ukupa ompepo oyo njima ikuyambi parisa pona apehe pumo kaonja kushamokara mokatiko matokero kushamokara mokatiko njiro kafina anje ove mohona parerwapo iyo mbepo ya njambi makweye wakamuna akura makoromba dheve mena kusha anje wamunu omasa wombepo njapukenga hiti muye neye wakura makodombave. Haleluya. Werirongere kokusha nambano mahindwe. Washe wo mundu amime kuindiko shiwana sha Israel osho shenji pirukira na shenji thekamene nunga kundinindi osho shapoka kwami shimuna oihe mukururume chiva shitire oshiwana sha Israel shuaruka mokatiko rukarova. Oshiwana sha Israel oshiwana shine oshiwana sha Israel wote mena kusha oshiwana sha Israel shari oshiwana sha njambi shifuverere shinene eye shimapitisa mokatiko make ya Farao anje shiwana eye shifuvera numwakatiko shiwana sha Israel omumwakara obandu obatororwa banjambi shimuna o Mose shimuna o Arona o Yoshua obandu mbavehemba obadha mokatiko shiwana sha Israel okusha oshiwana sha Israel shi oshe shapirukira muhona ngunda sha yamwa shapirukira muhona oshingaperi shimuna mina ove mokatike wiri andino ndi etengunda atwa utwa imuhona mukuru atwa memwa muhona mukuru etumema nondando yokusha tetumukarere etetwa poka kunjambi obandu bapoka kunjambi obandu bepirukira njambi obandu be kabe puratene kembora njambi obandu shimape hingirwa embora njambi uthana shimuna mohita owangamuwo na jove mweto munyo waruhe. Haleluya. Makonga nduku ndino ndi okusha mokatiko uyembwi muno bandu mbapoka nganduku ndino ndi mbapoka kunjambi mbahaba ngokuvuba kokusha naranjambiri isanewe nambano esekila wahindwa dino ndiwape wombepo yanjambi kokusha uyende utwara ombudhenji koshiwanasho osho oshirangaranga nukashinjiyodhike noshime kuhindi kusha ukeshiraere imbi ami gumbiri muhona njambi bimehungire kusho osho ye okutwara ombudhe yanjambi okatwako okawedhako binda byabekako nokaisako noho fara ombudhe yanjambi ohomonena shimuna muhona mukuru omuhingo mbume kuraere kushavi kabubarise viko shiwanasho kusha obapirukirombo mawe puratene kobe poinde nowo mawe shua kusha muna omuprofete mukatikawo kusha obapirukirembo obandu mbapirukira njambi obandu mbahabanga embora njambi kusha mawe puratene kobe poinde. Haleluya. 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 Nowo mabeshi wako kusha muna omuprofete mokatika. Haleluya. Mabeshiwa anje mabeshiwa kisiwa ishiki obiungura imbimbi mabiungura omuprofete ombudhe injinji maeta ombudhe njimai tukutura oruwa ndo ahita mokatiko mitima byao omitima mbyo mikukutima ombudhe yanjambi shimai uto kuvubarisiwa ombudhe njimai kondo kuvari okusha omundu ingungu arapuka nambano mamune onjerera yanjambi nungwari ove mwashe wo mundu ove otira nu otirisiwe yo mambo wawo
owo mave kunyekerere nave kunyengwa mapethana ayo watura mokati kolonje shiri otira ovapirukire mbo po omambo wawo aehe kumave hungire. Haleluya. Otirisiwa iyo mambo ngumave hingire. Otirisiwa iyo vinambi mave shiti. Orondu oveshuri mokatika o pasana shimuna watura mokati kolonje. Mave kupoma na peke peke, mave kuhingire oshapu mave vanga, penge vinambi avirire mbie kuchaere kukusha ohatwara ombude ya njambi mokatika o, ombude ya njambi twara, owongunda mave kuvete no mawe, owongunda mave kunyengwa, owongunda mave kuyamburura, ombude ya njambi nji ove vuvarizo kutwara komurungu. Ororo kutira omambo, otira nu ove shimo ungurisi wa imuhona mukuru, shiwa kukusha kove makuya o matuka makuya onjambu makuya omanyekerero makuya obina vihe komba indishimpena ombude ya njambi njiri onamwinyo ombude ya njambi shimaika onja shimaituvakana mapekara obapirukire no binambi abirire mbe kutirisa esho. Haleluya. Ove moka kubera era omambo aehe ngumi kuraere nandarire kusha mave poratene poinde remburuka kusha owo shiri ovapirukire. Haleluya. Mambonga kahingire dhubarisa kusha mave puratene poka vena kupuratena ove dhubarisa ombude ya njambinji lemburuka kokusha owo shiri ovapirukire. Ohiriro oshina chikuihamitha mutima ove mokatiko mwinyo wethemburuka kusha mbo vandu mbo vapirukire ngunda vere ovapirukire mbo ove mokonjisa kouyeta komeva omanamunyo mokonjisa okuyeta koshongwa shomwinyo waruhe mokonjisa okuyeta keharo romeva omanamunyo ngaharo rokupira mokonjisa okuyeta oshiwana sho chipirukire sho konjerera ya njambi. Mwashe womundu puratena kuimbimbi mikuraere orire omupirukire osha omuhokombwi paturura oshinyo nu urie ihi shimekupe. Haleluya. Ove orire omupirukire wa njambi osha imbambe pirukira njambi ove puratena kembora njambi kusha muhona mkuru mashabi. Haleluya. Maturongerisiwa matuupikwa kamimba muna ekenda roporekere kuwami nororari nembo emangwa ombude ya njambi. Ombude ya njambi iso kuhita mokati kourekoto weye. Ombude ya njambi iso kupunda mokati kourekoto weye. Ove shimo uto kupitisa ombude nji anje ombude nja upikwa ombude yo muriro ombude yo mpepo njapuke. Haleluya. Embo emangwa. Ekendira mangurura embo emangwa ndi no shimba muna kusha embo ndira shangwa komikuma abievari kusha odonjuriro nodonjemeno no maririro. Menara ongwaye ovinambishi vyashangwa mokati kembondo. Mena kusha Ezekiela nje mahindwa ko vandu mberi mokati konjuriro no maririro no donjemeno nambano wapewa muriro wombepo njapuke wapewa mbepo njapuke ngwa urisiwa muye wapewa mbepo njapuke gimaye nene okukahingira kuno dhondemune kokusho dhondemune ndade tukutuke wapewa mbepo njapuke kokusha makahingire kuno mitima mbya kukuta kokusha vikutuke. Haleluya. Wapewa mbepo njapuke ya hitimo katike ombepo njapuke ye urisiwa muye kokusha chimatene odho mbepo odho hako hoke anje eye uno muriro wombepo ya njambi. Haleluya. Amen.